Her günä ekmek. Da yayılacan saa tarafa hem sol tarafa. İsaya 54-cü baş, 3-cü er. Büün Allah söleer sana onu, ne söledi kendi insanına, çıfıtlara. Yay çadırların erlerini, yay evlerin örtülerini, sakınma, kolver taa uzun çatılarını hem kak kazıklarını, zerä sän yayılacan saa hem sol tarafa, hem uşakların senin üstün olacek çok memleketlerä hem dolduracek boş erleri. İsaya kiyadı, 54-cü baş, 2-ci, 3-cü erlär. İnsannarın çoyu durêrlar raat bir tukurlakların içindä, angısını kendi-kendilerinä ayırdılar, hem angısı artık pek eskidi. Unutma, unutma, çoyu kısıtlamaklar, angılarınnan karşı geleriz, diil koyulu bizä başkalarınnan, ama koyulu bizä kendi elimizlän. Çok kerä bizä etişmeer kreativlik hep bu üzdän, ani biz kendimizi kısıtlêêrız. Herliim istärsän olmaa taa yaradıcı hem kreativ, ozaman dikkat et senin o tukurlaan sınırlarına, angılarını kendinä ayırdın. Bir yaradıcı adam demiş: herbir açıklamak ya da bişey eni, neyi buldu hem çıkarttı insan, her kerä olêr kuralların dışında. Herliim ölä olmaydı, hiç bişey eni görmeyeceydik bu dünnedä. Açan sän isteersin bişey, ne sendä yok, ozaman lääzım olarsın hazır yapmaa bişey, ne hiç yok yaptıın. Var nicä olsun ki sän deyecän: ama bendä yok ölä zanaat, fikirlilik, üürenicilik, nicä başkasında. Sana yok lääzımlık üüreniciliktä, zanaatçılıkta ya da başka bişeydä. Açan Allah seni yarattı, O koydu sana hepsini, ne lääzımlı, ki sän yaparsın ecelini. Sadecä lääzım çıkararsın üzä o vergileri da başlarsın kullanmaa onnarı. Bibliyada yazılı, ki Allah demiş: yaradalım insanı kendi simamıza görä, bizä benzär, ani o olsun çorbacı denizdeki balıklara, göktäki kuşlara, hayvannara hem bütün er üzünä, hem er üzündä sürünän herbir diri cana. Allah yarattı insanı kendisinä benzär, kendi simasına görä O yarattı adamı hem karıyı. Yaradılış, 1-ci baş, 26-cı, 27-ci erlär. Sanêrım ki, esap aldınız lafı benzär bizä. Sän benzersin Allaha. Senin DNK-n şaşılacek. Sän var nasıl olarsın kreativ. Bu üzdän brak raatlıını hem o kısa tukurlaa, angısında yaşêêrsın, da çeket çalışmaa.